Yma nawr, dy bresenoldeb di, a ddolar di, a ddolar di. Yma nawr, yn gweithio yn ôl fi, a ddolar di, a ddolar di. Rwyt ti'n creu llwy braidd cadw. Croeso I Garsalem bore yma. Croeso I Garsalem. A dwi'n dod drwodd? Gwych. Mae'n braf gweld chi bore yma. Croeso I chi sy adra ac yn gwylio. Da ni'n meddwl lot amdano chi bore yma. Mae'n enwedig i'r rai sy'n sal. Mae'n sal un yn y capel sal un o'n ffrindiau yn teuluoedd ni am cymdogion ni sy'n sal ar hyn o bryd. Da ni'n meddwl amdano chi. A fyddwn ni'n treulio amser mewn gweddi dros chi bore yma. Ond I bawb arall sy yma, croeso. Da ni am cael bore chydig bach yn wahanol, achos mae Rhys y gweinidog yn un o rai sy'n sal. A fo oedd di paratoi pregaith. A da ni ddim yn cael pregaith. Da ni'n cael rhywbeth chydig bach yn wahanol. Amser o weddi efo'n gilydd gawn ni. Ond I gychwyn, dwi angen eich help chi. Da ni am ganu can newydd, efo alaw reit syml a siriol, sy'n sôn am ein Duw fel creawdwr, gan bod ni yng nghanol yr haf. Weithiau tydi yn teimlo fel da ni yng nghanol yr haf, ond gan bod ni, o'n i'n meddwl, sy'n braf cael dathlu efo'n gilydd, a Duw sydd wedi creu pob dim da ni'n gweld. Felly, os da chi eisiau sefyll I ddechrau, nawn ni canu'r pennill gyntaf efo'n gilydd, ond wedyn byddai angen eich help chi. De. Na fo, wyddwch chi pwy naeth yr haf. Wyddwch chi pwy naeth yr haf, neb ond Duw, pwy a naeth y tywydd braf, neb ond Duw. Gani fo eto, mae'n alaw newydd I ni. Wyddwch chi pwy naeth yr haf, neb ond Duw, pwy a naeth y tywydd braf, neb ond Duw. Alaw Ffrengig ydi o. Os ti'n chwilio amdano fo'n caneuon ffydd, mae o dan y don safeifw, difyr. Ond da ni angen mwy o benillion, da ni angen mwy o bethau I sôn amdano bod Duw wedi creu, a dwi wedi cuddio y penillion dan eich cadeirio chi. So pwy fedrith ffeindio rhif 2? Da ni angen yr ail pennill. Gwion, fedri di dod i'r ffrant efo fo, please? Yeah. A dal o I fyny, I bawb weld, pawb adre hefyd. Be mae'n deud, pawb? Mae'n deud glaw, o wyddwch chi pwy naeth y glaw, a tywydd braf a'r glaw. So gani efo'n gilydd, ie? Wyddwch chi pwy naeth y glaw, neb ond Duw, pwy naeth ffordd sy'n mestyn draw, neb ond Duw. Na ni, mae Duw wedi gwneud y tywydd braf, mae o hefyd wedi gwneud y glaw. Da ni angen y ddau, tydan. Oce, pwy sy'n gan pennill 3? Fedrwch chi eich dau dod i'r ffrant efo fo a dal o I fyny? Ie? 3 ohonoch chi, ie?
Dalo i fyny i bawb gweld, ie? Be mae'n deud? Brechdan jam. O, mae Dyw wedi gwneud y tywydd braf. Mae wedi gwneud y glaw. Mae wedi creu bara a jam hefyd. So gan i canu efo'n gilydd, ie? Pwy a naeth y frechdan jam? Neb ond Dyw. Bara ffres a dwylo mam. Neb ond Dyw. Na ni, gwych. Wel, pwy sy'n gan pennill 4? O, Mena, dewch o fo i'r ffrant, ie? A dalw i fan i bawb, weld? Ei, ein glad ni. Ie, dyna rhywbeth da ni'n canu amdano yn aml iawn. Efo'n gilydd pawb? Wyddwch chi pwy naeth ein glad, neb ond Dyw, Cymru fach a nwylo'r tad, neb ond Dyw. Gwych. Oce, pennill 5, pwy sy'n gyda fo? Pwy sy'n gan pennill 5? Oce, sbiwch o gwmpas. O, dewch i'r ffrant, Maggie, dewch i'r ffrant. Dyma rhywbeth, mae lot o bobl yn caru pel-droed. Pel-droed. Mae Dyw wedi gwneud y tywydd braf, y glaw, dy frechdan jam, ein glad ni. Mae wedi gwneud pel-droed hefyd yn do. Oce, gan i efo'n gilydd, de? Wyddwch chi pwy naeth pel-droed, neb ond Dyw, Geim ragorol i bob oed, neb ond Dyw. Ella bod chi'n crafu eich penna, chi'n meddwl, mae siŵr bod rhyw bwy ym Mhrydain blynyddoedd yn ôl, fo nath greu pel-droed. Asa ti'n iawn. Ond Dyw sydd wedi rhoi y galluog i ni greu'n pethau'n gilydd, dydan. So fos sy'n cael y clod yn y diwedd, ynddo? Rhif 6, pennill 6. Pwy sy'n gyda? O, dewch i'r ffrant. Sorry, dwi'n delyth, ie? Dalo i fan i delyth i bawb gweld. Be mae'n deud? Y byd. Mae Dyw wedi creu'r byd, ynddo? Efo'n gilydd pawb. Wyddwch chi pwy naeth y byd, neb ond Dyw, Pwy a naeth y ser i gyd, neb ond Dyw. Gwych. Wel, dim ond un pennill sy'n ar ôl rwan. Pwy sy'n gan pennill 7? Pwy sy'n gan pennill 7? O, dewch o fawr ffrant, Lydia? Ie? O, cariad yw. Mae'r pennill yma chydig bach o wahanol. Mae Dyw wedi creu cariad. Wel, cariad yw Dyw, fel da ni'n deud. Okay? Pawb efo'n gilydd, gawn ni canu'r pennill ola. Wyddwch chi pwy a Dyw, cariad Dyw, efna i ni fod yn fyw, cariad Dyw, neb ond Dyw. Gwych. O, diolch am ganu y can newydd efo ni bore yma. Da ni'n mynd i canu can Dwi'n dy garu di rwan, gan bod ni di orffen efo cariad. Fydda'n braf i ni gyd canu am sut fedrwn ni ymateb i'n Dyw ni, Dyw sydd wedi creu popeth, sydd wedi'n creu ni. Da ni'n ymateb efo cariad hefyd, tydan. Dwi'n dy garu di, mwy na fedraidd ddweud, mae'n wir. Mod i'n dy garu di, ath gariad llenwa fi, ath heddwch llenwa fi, arglwydd llenwa fi. Dwi dy angen di, mwy na fedraidd ddweud, mae'n wir. Mod i dy angen di, ath gariad llenwa fi, ath heddwch llenwa fi, arglwydd llenwa fi. San
fedrai ddweud mae'n wir. Mod i dy angen di, ath gariad llenwa fi, ath heddwch llenwa fi, arglwydd llenwa fi. Sometimes Amen. Mae'n stori ni heddiw yn stori o gariad. Cariad Duw sydd wedi danfon ato ni, a cariad ydyn ni'n mynegu yn ôl ato fo. Felly'r can nesaf ydyn ni am ganu yw, dyma fy stori, dyma nghan, can mol fy ngheidwad, hawddgar a glan. Y sicrwydd bendigaidd, Iesu yna, llun a diweddus, nefan yman, neriach awdwriaeth, braniad darnau,
Fedrwch chi eistedd. Diolch. Gwych, lyflu. Mae'n gwych gweld pawb sydd yma bore yma. So, dyn ni just am gael y coeddiadau yn sydyn. Felly, dyn ni ddim cymaint ar wythnos y diwethaf. So, does dim dan y papur wythnos yma. So, na i just mynd trwy nhw yn sydyn. So, peth gyntaf ydy caru car Salem, heno 6 nes hanner 7 yma yn y capel. Mae croeso cynnes i unrhyw un i ymuno gyda ni heno ar gyfer hynna. Wedyn, nos Fawrth, mae gyda ni grwpiau cymuned fel arfer. Wedyn, bore dydd Mercher, mae gyda ni Sir Bach, sef grŵp ar gyfer mamau a babanod. Fy'n hyn yn y capel hanner 9, nes 11, so mae hynny bore dydd Mercher. Wedyn, nos Fercher, mae'r clwb ieuenctid nôl am 6, so bydd hynny yn dda. Dim byd arall allan o'r ordinary, ar wahân i wythnos nesaf, penwythnos nesaf, mae gyda ni goel Caer Salem. Woo! Bendam, mae hynny'n really exciting. Dwi'n really edrych ymlaen. So gobeithio, amser hyn, wythnos nesaf, byddwn ni lawr yn Glan Morfa yn cael ein gwasanaeth yn Glan Morfa. So gobeithio bydd y tywydd yn sych i allu wneud hynna. Ond ie, dyn ni'n really edrych ymlaen jyst cael penwythnos gyda'n gilydd fel teulu, i campio a jyst cael cymdeithas a jyst hangio allan gyda'n gilydd. So dyn ni'n really edrych ymlaen, ond mae'n jyst cwbl o bethau i gyhoeddi gyda hynna. Heddiw ydy'r diwrnod olaf i chi dweud yr delyth ac Iwan os ydych chi am ddod. So os ydych chi'n campio ac eisiau aros dros y penwythnos, heddiw ydy'r diwrnod olaf i chi dweud yr delyth ac Iwan. Iddyn nhw gwybod faint o le sydd angen ar gyfer y pebyll a faint o boed hefyd sydd angen. So ewch i siarad gyda delyth ac Iwan ar diwedd y gwasanaeth os ydych chi eisiau dod. Wedyn, mae'r penwythnos yn mynd i fod llawn o pethau gwahanol, gweithgareddi gwahanol. Os ydych chi eisiau gweld yr amserlen, mae hynna ar-lein ar gwefan Caer Salem. 2 peth arall. Ar y nos Wener, dyn ni'n mynd i cael share, bring and share pryd o fwyd gyda'n gilydd. So, yn amlwg gyda bring and share, mae angen pobl i ddod a'r boed i rhannu allan. So, os ydych chi eisiau dod â rhywbeth i rhannu gyda pawb, mae yna rhestr yn y cefn i chi roi eich... mae gyda delyth yna ni, gwych. I chi roi eich enwau lawr, os ydych chi eisiau, o be ydych chi am ddod ar gyfer y bring and share nos Wener. A hefyd, ar y nos Sadwrn, byddwn ni'n cael barbecue gyda'n gilydd, sy'n really, yn union, sy'n really exciting. Ond mae yna lot ohonyn ni sy'n mynd, sy'n golygu mae angen lot o le i wneud y barbecue. A mae angen barbecues. So, dyn ni bach yn bryn ar y funud, so, mae hynny'n bach yn shout-out. Os mae unrhyw gyda barbecue mawr, maen nhw ddim yn meindio benthyg i ni ar gyfer nos Sadwrn ar gyfer y barbecue. Eto, ewch i siarad gyda delyth ac Iwan. Wel, oedd yn gyflym gwych, dyna ni. So, mae yna barbecues, digon o barbecues i pawb. Bydd pawb yn cael sausage a burger, fab. Gwych. So ie, dwi'n meddwl dyna gyd o'r cyhoeddiadau. So, gwych, lyflu. Diolch, Trey. Nawn ni ddweud diolch i bawb sydd wedi ymuno yn ei adra, ond da ni am cael amser o weddi mewn mannau gwahanol yn y capel sydd ddim mor hwylus i ddarlledu. Felly nawn ni ddweud diolch i chi am ymuno a croeso i chi weddi o efo ni tra bod ni'n mynd ati yma yn y capel. Diolch. Ta-ra, boys.